Huă asơi mơguah anai anai. Anai, añăm Thái, añăm Thái amĭ Sĭn Hi anai anai. Kơna anai anai. Tai dŏ anai hăm. Hmâo mơ̆ng ƀă. Anai mơ̆ng khŏm lŭk dih rai anai anai. Anai, ƀai añăm anai. Anai añăm khŏm lŭk anai anai. Anai anai, anai anai. Añăm Thái. Kơ ñăk hmâo, huă asơi hmâo sĕp sŏp yơh. Hrơi năm anai anai. Hăng, ngă hăng, ngă hăng. Đây. Hăng Mi Anh rŏ, hiam đĕ hmư̆. Kơ ñu dŏ abih lĕ ƀai ñu anai, kơ abih ƀai yơh. Huă asơi mơ̆ wă dŏ, kơ tơ̆ng, pioh mơ̆ng lĕ kơ tơ̆ng. Ngă, ama Sĭn Hi, pioh mơ̆ng. Anai huă asơi mơguah anai anai. Ƀai. Eat, children, children eat cơm. Children eat cơm, children. Eat asơi. Ƀơ̆ng añăm Thái anai, tơ rŏ. Añăm Thái anai anai. Hiam anai, añăm Thái anai. Čang năng lu. Huă kơ krơi anai, năm lô. Blâo huă asơi anai. Kâo hơi Mi Anh anai blâo. Jơ̆ kơ hĕp kâo mơyah rơ̆ng. Al, al. Kơ hrơi sa anai kơ ñu anai mă hăng kat ñu kơ gloh lĕ kâo. Čŭt bơtai anai ŏt anai ŏt rai ŏt ŏt abih anai pơla. Năm sơt ƀai, năm sơt. Ê, ană kơ hăng kơ huă, ană kơ. Huă asơi, huă ê, pơkian ê, mơguah, mơguah kơ pơhuă. Bye bye, bye bye. Tơ hiam anai. Bye. Huă asơi. Mơnanh Mi Anh huă asơi sŭp sŭp. Tui ƀuh ngă anai, ƀuh ƀai boh anai. Krĕ, mơ̆ng ñu hiam. Pla tañ. Dua wơ̆t pla anai, dua pla anai. Quay, mà quay. Mama chụp ơ, mà quay lĕ.